Shekina gidia. Shekina dore. Shekina dore. Este chora osoba między was jest powołany do modlitwy. Ale wiele razy, kiedy my jesteśmy chorzy, mamy trudne czasy, czasami jest trudne modlić się. Ale nie do każdej osoby. Jest osoba, która modliła przed to trudności czas. Kiedy przejdzie trudne momenty, ta osoba jest doładowana. A Jezus powiedział, silna, ducha jest silny, ale ciało jest słabe. Problem jest, kiedy ducha jest słabe i ciało jest słabe. To jest śmierć od razu. Dlatego widzimy, ludzie przeklinają imię Pana, kiedy mają trudne czasy w życiu. Jesteśmy powołani do modlitwy. Czy Bóg jest dobry? Czy Bóg jest dobry? Modlitwa. Dlaczego ludzie boją się modlitwy? Bo jest ziarno. Pomaga nam iść do miejsca, które Bóg powoła nam. Są pastorzy, nie modlą się. Są ludzie, którzy głoszą Ewangelię, nie modlą się. Są ludzie, którzy idą wierzący, idą do kościoła codziennie, nie mają modlitwy w życiu. Są dobre, mają taki elegancję, są taki motivation speaker. Ale nie ma modlitwa. Osoba, która nie modli się, jest trudno budować relację z Bogiem. Widzę każda osoba na ulicy, co on głosi. Religia nie, relacja z Bogiem. Co to jest relacja z Bogiem? Tylko mówi, że mamy relację z Bogiem, ja nie idę do katolicy, mamy relację z Bogiem. To nie znaczy. Można odpuścić katolika i jesteś jeszcze religijną osobą. Nie chodzi o religię pierwsze tutaj miejsce, chodzi o mieć realne relacje z Bogiem, połączyć z Bogiem. Amen? A teraz są ludzie, którzy modlą się. My wiemy ludzi, którzy modlą się, muzułmanie modlą się, Izraelczyków modlą się, katolicy modlą się. Nawet te ludzie, którzy idą do Boga, klękają im Buddha. One modlą się do Buddha. Czy mają relację z Bogiem? To nie znaczy, że masz relację z Bogiem, kiedy jest modlitwa. Prawdziwa modlitwa. Biblia mówi, modlimy się, nie dostajemy, bo modlimy się źle. Jest inny sposób modlitwa, do rozmowy z Bogiem. Kiedy idziemy do modlitwy, nie modlimy się, aby ludzie widzieli nam. Modlimy się, bo budujemy relację z Bogiem. Amen? A Bóg przyjdzie w naszego życia i manifestuje. A my rozumiemy, modlitwa, którą ja robię teraz, ja sieję ziarno w mojego życia. A kiedy my modlimy się w różny sposób. Są ludzie, którzy wstali, narzekali przed Boga. Dawid ludzi dużo czasu narzekał w jego psalm. Niektórzy ludzie robią takie style modlitwa narzekać. Proszę nie narzekać przez Boga. Czasami może przyjść, że narzekałeś, ale nie cały czas twojego modlitwa. Jest tylko jeden rodzaj modlitwa. Są ludzie, którzy pojechali do Boga i modlili, nawet nie otwierali usta i nie mówili niczego, ale ducha modliła. Matka Samuela, ona miała takie trudne momenty, ale on nie mówił niczego, tylko od usta mówił. A ten prorok patrzył na nie, mówi, kochana, kobieta, do kiedy będziesz pijana? Ona mówi, nie jesteśmy pijani, mamy problemy tutaj, a problemy, które mamy biznesy z Bogiem. Ja rozmawiam z Bogiem tutaj, ja daję Bogu mojego dzieci, ja daję Bogu, już modliłem, przyjechałem tutaj, robił różne rodzaje modlitwa, nie działa. Ale dzisiaj jesteśmy tutaj, powiedział do Boga, Boże, ja daję Ci mojego życia, ja daję Ci mojego dzieci. Dzieci, ja nie mamy dzieci teraz, ale ja widzę dziecko w proroctwu. Te dzieci, które urodziło się, ja daję go, jak ziarno w Twoje królestwo. Shekina dore. Shekina